To beba. Yeah, to, ja. Tata! O, šmrkavec, nije stvarno onak kak izgleda, ovak sam dobio perfektni omjer rupe za nos. Jel bi ga trebao vidjet? Koga? Miloševića krv ti jebem, pa nos! No, viš ga ovdje, taman omjer ti velim. Večere se pazi, jer krovovi imaju uši, mrak guta ljude na živo i još mnoge bezobrazne Daj pun mi je kurac i tebe i Franca. Znači svaki blagdan se ponašate ko pacijenti. Prošli boži ste se obukli u Krampusa i jebenog Grinča. Kaj ne valja s vama, ne kužim. Koji pa, mama je rekla da voli Grunmene. Kaj? Grunmen, kao grun na njemački zeleni. Gurmane, tata, gurmane. Supruga ti je profinjena žena i voli gurmane. A ti si seljak i to jeben. Čiti ove, doktor Joža Seljak. S kim sad pričaš? S Grunmanem. A? Vidiš da postoji? Ajde, reći mu Grunman, reći mu. Ja sam Grunman i sin ti je pizda Joža, nabijem ga na peteljku. O, pa daj ga svaka ti čast, ti si ko brat kojega nigdar nisam imal, to jest imal sam ga zgubio tako. Jebat, prešao. Je, napokon se izgubio. Proljev. Ne mrem verovati da je to iz tebe izašlo. Ne vrem verovati kako sad ušle u tebe. O, daj popravi mi ovaj nos. Pa to, vidim da je nekako drinke, buna ga sad male puran, male. Kaka! Tu gore sam ti jebena sirena. Si priradil buču? Ja, tu je. Ovo je Grunman, čak i govori. Jebačina, a ovo je Slavoljub. Ozbiljne. Slavoljub. Bolj da se zove rak na jajcu, nek Slavoljub. A kaj fali Slavoljub? Lijepo tradicionalno ime iz bogate povijesti. Ali ovo je buča, noć veštic, ne renoviraš Jugoslaviju, nek ideš plašit decu. A oprosti ti Grunman, koji imaš toj fetiš na liste poremeća. Ajde, ne jabi u akciju. Halo, da? Da, opet ova dva spermića. A već imate prevo. Dobro. Koji misliš da je popušila? Mislim foru. Mislim da baš i nije, gle ove. Je to cec! Pa to su censki Joža! Stoj! Ni makac! Imamo prijavu da dvije odrasle majmunčine narušavaju red i mir. Uhićeni ste zbog narušavanja reda i mira. Ti si vidio da imaju kapu, Sad nije vrijeme, Tibor! Vodi ovog ološa u stanicu. Može, šefe. Ti smeće jedno korumpirano! Vidjet ćemo kak ćete ovo na sudu objasnit! Striček grot. Tišina! Našao sam vam kapu, upala vam iz glave. Nije to moja, stari, ja sam svoje izgubio. Daj ga. Niko.